Gehe devatāyike duṭṭhadaggaṃ anantanāyapadānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Ratanagiri စတုတ္ထသတ္တဌာနတွင်ကို ရွှေကျောင်းတော်၌ သမ္မာသတ္တံ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းတွင် တည်ဆန်းတဲ့ ရွှေကျမ်းတော်မြတ်ကို သဗ္ဗညုတာ ဗုဒ္ဓတအဖြစ် ခုနှစ်ရက်ပြတ်လို့ မပြတ် အစဉ်သုံးသပ်တော်မူပါပေထသော ဒေဝသင်္ကေ မေရောမိနာသာ အမုန်းထား၍ ခစားရောက်လာ သောင်းတန်စัจ java လမာနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို အနန္တနယပါဒနံ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝိအပါ မဟာပါကရဏတွင်ကို အနန္တနယပါဒကျမ်းတော်ကြီးကို သုတ္တေတိကံ နတ်တော်နှင့် ယဝသန္တာမ ပန္တုကပလံ မြတ်ကြောင့် ပြတ်နဲ့ ဝါရံသုံးလခသမယဝေ မြတ်ဟာထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါမေထသော ဗုဒ္ဓံ သဗ္ဗညုတကို ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လောင်းစုံတဝံ နမအပေါင်းတို့ထဲ တုပ်ပဲပြန်ကီ တရားမေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို မယံတရားဟောတရားနာကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် အစီအလွန် ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် တံဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏အရှင် Sappannaranditavandam cakkavāḷaparaṃ yāvajjānatavajjānamma vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparaṃ မင်းမောဥတ္တရကို ညာဆုံးပန်းကြမကြီး ဒိဋ္ဌသဟတိ မသာတိလောကတာကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာ စင်စစ်တတ်အောင် Sappannaranditavandam ချီနီဖြူမောင်းမဲ မျိုးမျိုးပြည့်ပြည့် တလဲလဲထသော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူတတ်ခြင်း အောင်တဲ့နဲ့ ပွဲပါမှာ တပွဲမှာ ကံစတခါစား ဆုံးကြမှ ရှင်ပြည့်သွားခြင်းရှိ၍ Yāvajjānatavajjā ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောတဲ့အခါမှာ ယနေ့ကြောင့် မူလပဂရိထင်ရှားရှိပေထသော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်တု အခန့်ဖွယ်ရာ မရှိမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ဒေသနာတော်အားလုံးကို မယံ တရားဟောတရားနာ ပေးကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် ပြအစီအလွန်ကြီးလျင် ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဒိဋ္ဌံဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏အရှင်ဘုရား Sārīputtamahātheraṃ santharareññadhiṭṭhakaṃ therabhidhuvāsitaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santharareññadhiṭṭhakaṃ ကျွမ်းစံတော်၌ အောင်မြင်တော်မူသမမမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း ပဋ္ဌာန်းကို စံပြပြအကျင့် သင်ကြားနာယူတည်နေသော ထေရ သင်လွန်သောငါးရာသောကနှင့် မြတ်စွာဘုရားကတ္တပ၏ သာဝကနာ ဟောမြင်ကျူတဲ့ စံအဘိဓမ္မာဒေသနာတော်များကို သွားပြီး နာရတဲ့ ကျိုးအမျိုး ကောင်းကျိုးဆင်းဆင်း မြင့်တဲ့မြင့်၍ ချီးမြှင့်ကြုံတဲ့အခါဝေ သာ ဒ္ဓပညတ် သခင် ဧရဏိ အရှင် တပည့် ယံ ဖြစ်ကြကုန်သော ယဟန်တော်တို့ကို ဝါစိတ်ထား မကျက်မကျက် အလင်းအလင်း မပြတ် စက္က သင်ကြားဟောပြတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟောခြင်းခြင်း ယနေ့ကြောင့် ဗုဒ္ဓပညတ်မ ဒေသနာ တန်ရန်တကူ နေသက်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တ ခောထေမြတ်ထေကျော်နှင့်တကွသော သံဃံ ပရမံ သံဃာမြတ် သမုဒ္ဒိကော သံဃာတော်မြတ်ပေါင်းရှင်ပေါင်းတွေကို အယံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်စီအလွန်ကြီးလင်သေးစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော်အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်တဲ့တံဖြင့် အဖန်ဖန်ညွတ်၍ ချီကောဖူးမြော်ကြပါကုန်၏အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Hetu hetu sampayuttakāraṃ samuṭṭhānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo ārammaṇapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena ñāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṇhupādānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṇhasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṇhasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṇhasamuṭṭhānānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ Karoṃ katvā ye dhammā uppajjanti cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākarā anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalā anantarapaccayena paccayo. Kusalā dhammā, pacchimānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā byākarā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā byākarā, pacchimānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā dhammā, pacchimānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ye dhammānaṃ anantarapaccayena uppajjanti cetasika dhammā, te dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantara dhātu dhammā, dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Taṃsampayuttakā, manoviññāṇadhātu taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānadhātu taṃsampayuttakā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātu taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena dhātu taṃsampayuttakā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Mano lokassa dhammano viññāṇadhātuyā passayena.